Madam Mami! Wi. Madam Mami! Wi. Ayo! Mo al laba. Mo al lot kote la. Akout sa. Bonzour, dir bonzour. Bonzour. Sa madam akote la la. Wi. Kote, kouma ou apel li, kouma li apele, ou dir mwa la? Lot kote la la? Wi. Zozet. Non, sa seki mo ti ale avantier la la, Diaglis. Diaglis. Ayo, bab! Malprop, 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 boukou malprop. Gard delo partou, partou. Delo partou, lasiet napa lave, sa basin kot gard lasiet, tousala la. Ayo, mous ver koumsa pe ale ladan, pe fer tou lasiet koumsa, dimoun kapav koumsa. Mo pa kone, mwa, zot gard sa stok koumsa, apre lave, mwa. Lasiet bizin lave tanzantan, tanzantan. Aster mo'nn get so mama la, mo'nn donn li konprime, tousala. Mo'nn pik so pous tou. Mo'nn pik li. Ena diabet? Mo'nn pran tousa. Non, diabet la, li ena mem. Me la pou bizin, non, kouma dir, ena pena diabet la. Li lor lalign, kouma dir. La, si li bwar enn tigit disik plis, pou gagne. Pou gagne, bizin arete bwar disik la, mo'nn dir li. Me li pa koze avek so belfi la, non. Zot pa koze. Belfi la osi pa koze ek belmer la. Me normal, si pa koze ek belfi la, belfi la pa pou koz ar li. Me samem mo trouv li, kouma dir, pe gagn sa. Hein. Mwa, seki pa kontan, feb. Enn belmer ek enn belfi, bizin akor. Wi. E parfwa belmer la isi move. Wi, wi, wi. Belmer la isi, parfwa li move. Parfwa kan mo laba la, si belmer la pe triye diri la, li trouv belfi la pas laba la, li pou koz belfi la la. Koz kontrer. Koz kontrer. Lekontrer. Wi. Ayo, napa pou koz kontrer. Li koz, li pou koz. Vie dimoun, ou bizin respe, non? Wi. Li pou koz kontrer, me pou lot la tande. Wi. Setadir, kouma koze, pena enn regleman ant zot. Kifer zot pa koumsa, zot enn prop belmer, belfi sa, non? Wi. Be ki li'nn gagne koumsa enn kou? Ala li la, pa kone mwa, li vire. Be so bonom la travay? Bonom travay. Bon, pas travay, travay. Konbien li gagne, kouma dir tou? Pa kone, travay ponpie, li. Ah, travay ponpie. Bizin res bien dan sa lavi la. Ou kone, taler ou mo pe koze la. Enn kou kapav gagn, hein, pa kone sa. Enn kou kapav gagn atak lekredi la. Tonbe. Ala, di, mo pou demann ou sa. Fer kouma dir la ou tonbe la, ou, sipa mwa, mo tonbe kou la, wi, koumans debat redi, ki ou pou fer la? Mwa, mo fer la, mo kriye vwazin lot kote. Non, bizin telefonn sa, SAMU. Wi. Bizin SAMU. SAMU. Wi, SAMU. Wi, telefonn SAMU. La, ki nimero bizin fer, ou kone? Me nimero, nimero, nimero. 999, poukwa non? Non, sa, ou telefonn 114. Wi, 114, 114. 114, vitman, vitman, la fini gagn, wi, sa, loto, sa. Lanbilans. Van vinn serse. Lanbilans. Wi, samem, samem, wi, samem. E la, li vinn serse. Ala fer kouma dir la, ou pe asize koumsa la, hein? Dan lakwizinn la, wi, dife pran la, ki ou pou fer? Sa kone sa bann nimero la. Savedir 114 pou lanbilans. Wi. Pou dife, 999 mem. Non, sa ou telefonn lapolis. La ou kapav osi telefonn 99 osi. Kapav telefone. Me selman ou fer 100, konbien mo ti dir ou taler la, atann mo pou konte dan latet la. 114 lanbilans. 115 pou SAMU. Wi. Alor, 100. Non, 114 pou SAMU. Wi, 114 pou SAMU. Wi. Ou fer 115 pou lanbilans. Non. Non. Ok, dakor. Ah, 114 lanbilans. 114. Sa mo kone. Van la vinn serse. Wi. Alor la, ou fer 115 pou ponpie. Ponpie vini la, la, vitman, vitman. Wi. Aster si kouma dir dimoun, tousala vinn bagare devan laport la. Wi. La, ou telefonn lapolis. Lapolis ki ete? Ou fer 999. Kouma? 999. Sa depi lontan tou dimoun kone sa. Wi. Zanfan mem kone sa. Ena enn zafer ankor. Si ou perdi nimero, ou anvi gagn nimero enn dimoun, bizin rod dimoun la pou rod so nimero. Wi. Fasil. 150. To fer 150, lerla madam pou koz ar twa. Savedir, get bien ki mo dir ou la, hein? Sa, SAMU ki nimero? 114. 114. Ponpie? 115. 115. Alor, sa ena lapolis ki nimero? 999. Sa bizin garde toultan, marke lor enn papie, kole li dan lakaz sa. Wi. Pa atann dernie ler, pa rod nimero. Wi, gagn, boukou, kouma dir, gagn prekosion. Ena dimoun koumsa, ena boukou dimoun. Wi. Non, kan pa dife pa pou pran. Non, napa kone. E enn zafer ankor, kan mo trouv dimoun servi labouzi. Wi. Kouma to servi labouzi kot twa? Labouzi? Ale, to ena enn nwarte kot twa, to met labouzi. Kouma to servi labouzi la? Fini alim li, non? Wi. Apre, met li dan enn gran kiksoz. Wi. Dan pli gran. Dan gran. Kouma dir, mwa, mo met li dan enn gran lasiet koumsa, sa grander la. Wi. Mo met li. Si kouma dir enn kou li tonbe osi, li tonm ladan. Wi. Konpran? Non, lakaz pa servi koumsa kot mwa. Met labouzi la direk lor latab mem. Non, li napa bon. Napa bon, napa bon, napa bon, non. Koze bann ti zanfan la, me pa met labouzi direk lor meb. Wi. Labouzi la, li pou fonn li. Wi. Si li tonbe isi, pe pran dife, pe pran partou. Wi. La fer enn zour dife la pran, la pou dir. Lerla ki pou, koumadir, pou al pran kont. Ayo, mo al kot li. Selman pa dir, se pa mo dir ou, hein? Non, mo pa dir, mo pa dir. Ou kone ki'nn arive dan so kot lav linz la? Ayo, koumsa, de bake ena, linz pe tranpe ladan santi pi. Wi. Wi, pe santi pi koumsa, pe tranpe. Kapav mete plis de semenn pa la, pares, non? Pares, si met gouni isi, ladan, pa fer nanye. Mo krwar gouni ek linz, tou inn met ansam. Ayo. Gouni enn kote, linz enn kote, linz andan enn kote, lot kalite linz la. Tou pe santi pi. Bien. Mwa, mo kapav reste koumsa. Ou gran dimoun kapav koz ar li enn tigit. Mo koze, de tan mo randi koze. Hein. Mo randi koze. Napa bon, non? Fode fer. Aster soset tousala, toulezour. Li pe, mo trouv misie la met de kouler soset. Savedir pares, napa kone ki soset kan ou fini lave tousala, bizin lave enn sel kote ou toulede kote, mem kouler, ou atas li, ou gard li. Gard li. Wi. Atas li, pa bizin atas li, pa bizin, le pran soset la, fons dan lot soset la. Fer enn boul. Wi. Ah, se pa kone. Ayo, bout tousala pe dir, mem pe koze, dimoun ka, napa ekoute. Ayo. Fatige koz ar zot. La mo lot ti zanfan la. Konn li, non? Ou konn li? Edouard? Non, pou mwa, mo ti zanfan la ki? Ah, Potiok. Potiok, wi. Wi, Potiok. Potiok finn gagn lamann. Ankor? Dan soz, dan loto. Kan de dimoun dan loto koumsa, wi, napa gagn drwa toulede pe fim sigaret. Me ki gagn lamann pou sa? Be gagne, hein? Toulede pe fime koumsa. Hein, se pa kanmem enn fime. Gagn lamann, napa bon, pa fime. Wi, la, fime, fime, pa fime an piblik koumsa, sa. Napa fime an piblik. Dan loto mem, pa bon, si ena dimoun akote ou koumsa, fami, tousala pou gagn, hein, loder sigaret, tousala, li pa bon. Pou leker, napa bon, sa pe dir. Petet pa bon, hein? Wi. E, sa pa pou pran, kou get bwat sigaret, hein, mete bann foto pou aret fime. Zot pi fime. Pe dir mem, pe koze mem, komie koze pe koze. To fime, twa? Hein? Twa, to fime? Non, napa fime ditou, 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 napa fime. Inn arete depi lontan, inn arete mo ti fime. Non, to pa bien aster? Ayo, letan pa ti pase, bann reklam, tousala, latelevizion, montre kouma leker pe bate koumsa, doubouk, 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 koumsa. Apre, pe montre kouma sa koltan la pe perse koumsa la. Mo tranble koumsa. Wi. Lerla madam dir, ala la, gete. Gete kouma to pou vini. Enn sel kou, mo'nn arete, mo'nn zet tou sigaret, tousala ke, mo dir, fini laba pou fime. Tousala. Aster kote larzan boukou. Wi, be la to pa pli lekonomi la. Wi, lekonomi, lasante, tou bon. Dormi bien. Hein? Lestoma pa fer kousik kousik, nanye? Non, kousik kousik, nanye napena. Katsak, katsak. Mo dir twa. Nanye napena. Mo al kot Sizann. Sizann? Sa mo trouv vwazinn kapav ta. Sizann, ti la, non? Wi. Ti pe res akote ou la. Mo dir twa, kouma konpagni vinn kot twa. Wi. Kouma konpagni finn atrap laport koumsa la. Wi. To trouve kouma sorti par lafnet. Wi. Li pe gete la. Aster kan to remarke, li pe get twa aster. Ki li fer? Swa li pe swiv vit, swa li pe bay salte, li pe get touzour la. Ah, pa bon. Mwa to laport fer, li avans rido, li gete. Mwa, arete trouv mo vwazinn kot mwa aster. Me laport la fer tapaz, non? Wi, mo'nn arete. Mwa kot mwa la, tou mo laport, zwin laport la, la, mo met delwil ladan, delwil. Ah, lerla li aret fer tapaz. Pa fer tapaz. Abe, kouma dir, kan li pe fer sa laport la koumsa, wi, li pa fer ti kwin, ti kwin, ti kwin, ti kwin, tousala, wi, li pa gete. Mo met delwil ladan. Oh, yo. Arete. Akoz mwa isi, kouma dir, ena boukou dimoun vinn vey zafer. Mem lor mo lili, mo met delwil dan mo zwin lili. Kifer? Mo lili, mo pran lili kolezien lakaz. Ah, wi, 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 wi. Me lili la, mo to bouz enn kou, to bouz par isi, wi. Wi, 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 sa kou, kouma dir, lili, tousala, wi. Mo met delwil, pran delwil. Bon, bien fer, ou pran prekosion, non? Ayo, sa bann kalite dimoun koumsa kapav vey zafer dimoun. Wi. Zot veye, apre zot al rakonte. E kan zot rakonte, pa rakonte parey seki finn pase. Wi. Zot azoute, zot. Zot met so zansar tou ladan. Wi, wi. Zot met so piman, tou so bann zafer ladan, zot al rakonte. Wi. Ayo, napa bon. E ta akoz kantite ki to pou koze, ki to pa gagn traka dimoun. Wi. Ah, peine dimoun. Kouma dir, dilo lor katchou badi. Wi. Kouma dir, glise ale. Bwet sonz. Lor bwet. Wi, katchou, wi. Wi, dilo lor sonz, koze, koze, konbien to ena. Zalouzi, gro ker. Pou mwa, tousala ena. Ayo. Enn sel kou, kouma dir, kot mwa isi, sitan bann la vey zafer dimoun, mo'nn dir bonn fam, tousala, aret pran kont. Ayo. Ou ki manier, ou bien? Mwa, mo bien. Enn tipe kouma ena traka, traka, stres, stres, ki to pou fer? To bien, mwa, zali. Mari la pe fer bon, non? Pe donn ou enn ti kas, tousala. Wi, mari, kote mari, wi. Pa pe kontan lot madam, tousala, non? Non, non, non. Li pa koumsa, li, non? Pa koumsa, li, sa larzan ki pa rode. Wi. Mo trouv inn gagn zoli sign la, wi. Wi, sign de bote. La osi, anba lagorz, ou'nn gagne. Wi, sa. Ou mem, ou'nn gagne sa, kouma ou'nn gagne, ou'nn pike? Sa, non, ki depi nesans, sa. Ena dimoun azoute, non? Ayo, mo oblize, mo pe reste, mo koze. Hein. Mo bizin al kot la tabazi enn kou la. Kot Lativ. Ki ou pe al aste? Ayo, sansisib. Sansisib napa vande sa. Non, dan lakour kot bann la. Nou ale, nou vini. Nou ale, nou ale, mo vini. Ou pe pous mwa la, non? Non, non, mo pe ale, mwa, isi, mo pa pe pous twa. Ayo. Gaga. Madam Mamie! Madam Mamie! Ey! Ey! Pouse! Ale! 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 Ale, pouse! Ey! Ale! Ale la! Madam Mamie! Ou. Dimoun koumsa, nou pa kone pou ki lisien koumsa kapav, hein, lisien kapav move koumsa? Lisien pli move ki dimoun. Pa apre bap. Ti kapav mord mwa. Ayo. Ayo. Kouse la! Kone si pa ena mangous ki touy sa poul la. Gaga? Mo pe rod ou mem. Gaga. Enn gro lisien la, mo krwar napa pou ou sa. Pa pou mwa sa, pou lisien vwazin ki vinn kot mwa la, mo pe swagne sa lisien la. Me napa, pa bon donn lisien manze koumsa, lisien ki napa pou ou koumsa, ou pe donn li. Non, me lisien la pe gaze lakour. Hein? Hein, me li bon kan mem dimoun ena lisien dan so lakour. Hein. Ayo. Sa kalite lisien la ena apre mwa. Wi. Ayo, leker tousala kapav arete. Mwa, tou lisien kouler nwar, mwa. Tou mo lisien nwar. Ziska mo poul, kok, tou nwar. Gagn sa, nou ti travay lane pase, koumadir. Finn fer, koumadir, enn magazinn. Magazinn? Wi, samem, met nou ladan. Gete foto tousala. Ou'nn gagne. Mama, to'nn kourone tou. Wi, pou 35 an. 35 an, koumadir, servis inn fer. Lerla inn fer sa, tou dimoun dan travay inn gagne. Pey twa lerla? Wi, ti, hein? Peye? Non, nou pa peye sa. Koumadir, inn mete, inn fer kone, koumadir, konbien tan nou travay. Fer sertifika. Fer bon kondwit. Wi. Fer bon kondwit. Lerla bann la inn donn nou pri, tousala, inn done, gete, inn mete ladan. Wi, ou pe get sa la. Hein. Mama, ki Jaglis, inn gagne Jaglis. Wi, li osi inn gagne, hein. Kote plantasion, mo trouve. Wi, li plantasion, li inn gagne. Tou seki inn fer bon travay la, mwa, sitan mo'nn pik pous tousala, mo'nn, koumadir, tir zot disan, donn zot bann kase tousala. Lerla bann la inn donn mwa. Twa, to'nn gagn loner moustik, twa, kouma to moustik, to'nn vinn moustik. Wi, koumadir, bizin konbat moustik, non? Pa pe dir tousala, mo fer, Non, to'nn vinn moustik, kouma to pike, to rise. Hein? Kouma to pike, to bwar disan, to'nn vinn moustik. Non, pa pik pous, do. Be samem. Ki ou konpran, mal konpran la. Ah. La pe gete foutbol, tousala. Zoli, non? Wi. Napa ris li ou pou desir li. Sa poster. Sa bizin kadre la, mo pou al koup li lakaz la. Met li dan enn foto, bien, koumadir, met li ladan kadre, met dan salon. Wi, met dan salon, bann ti zanfan kapav gete. Ah, wi, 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 gade. La, mo pe atann kan le 13 vini la. Ayo, mwa sa foutbol la. Foutbol, non, kot mwa pe done la. Depi gramatin koumsa la. Pre 2 er, 3 er dimatin, koumsa mo al dan kabine. Ayo, sa kalite la, bann zanfan pe kriye, pe fer tapaz. Ayo. Pa dormi. Wi, si mwa pe dormi la. Koumsa kontan foutbol, mwa, mo napa kapav, mwa. Premie mem, 7 er mem, mo fini rant dan ber. Mwa, ariv 8 er aswar. Wi. 8 er foutbol koumanse. Me si mo gete. Wi. Wi, wi. Te bat mwa lor 8 er, vinn 11 er, mo krwar lot foutbol la koumanse 11 er edmi, ziska minwi la. Wi. Minwi. Eta gol la rantre. Gol! Somey kase. Wi, wi, somey kase, wi, wi. Aster pou regagn somey ankor difisil. E la bann zanfan finn bwi gram, tousala, finn bwi gram, finn bwi lagrin zak, tousala. Gram la finn met piman, finn met zonion, tousala. Li gagn bon pou manze tou. Mo dir bolom pa arete amenn lagrin zak la. Non, gagn bon pou manze. Me bon, wi. Ah. Wi. Ou pa gagn bon pou manze, ou? Wi, bolom inn amenn, inn gagn mo konn sak plastik lagrin zak. Hein? Li met sa bwi, li met so disel, tou enn ti gout ladan, bwi. Mo dir twa, li manz sa. Demin gramatin. Mwa, finn met inpe dan bol, tousala, finn donn mwa, avan mo al dormi la. Mo'nn fini bliye. Mo'nn fini bliye. Bliye manze. finn manze. Mo al dormi koumsa mem. Sa garson ti vinn lakaz, mo apel Aman, Man. Ah. Ah, Nouman? Non. Hein? Noman, Noman. Nouman, Noman. Wi. Wi, wi, wi. Ti vinn lakaz, manz lagrinn zak. Hein? Manz lagrinn zak, mo dir twa. Wi. Enn lanwit. Li ale vini, mo dir, al deor la, hein? Al deor. Ki fer? Be li gagn gaz, boukou, pa kapav manz boukou, gagn gaz, sa. Ah, pomdeter, tousala, li kontan manze. Wi. Pa bon, pa bon, pa bon sa. Mo dir li sak fwa. Manz lagrinn zak koumsa, manz lagrinn zak koumsa. Li tanpone, ma tanpone. So, li inn aste loto. Gyan. Li inn aste? Li inn aste. Eh, li merite, li aste. Merite. Wi, tro marse, tousala, li bien travay. Bien travay. Pa bon fer lekor, koumsa, mo kontan, mo kapav dir, li bien travay. Zot resi bien fer kiksoz pou zot mem. Wi, enn loto. Selman li pa pou donn ou enn, kouma dir, kouma apele la? Enn, ou pe marse la. Enn lif. Li pa done. Me li ena rezon. Seki parfwa kan so madam ar li, zame li pa pou donn ou. Tousel koumsa li pou arete. Pou donn ou. Me non, madam la ki pe kontrol li la. Hein? Ah, madam la ki pe kontrol li. Wi, me bizin. Bann madam kontan tiombo, non, ramase tousala, fer enn tipe lekonomi. Hein? Ou bien, apar sa, non? Apar sa, bien. Ou mari la pa pe trouve. Non, li travay gardien. Wi, be la la. Epi dormi la. Ah, li repoze. Li repoze. Aswar li travay nwit. Hein? Konbien li pe gagne, li? Ah, li gagn ti morso, li pou gagn, pa gagn boukou, mo krwar 300 roupi li gagn lanwit. Enn lanwit? Me par enn mwa, li fer boukou, non? La, to pran 30, to miltipliye par 3, konbien li fer? Hein? 3000 roupi par la. 3000, sa mem pe gagne? Wi, tras trase, bon diab la. La pa ti res lakaz. Wi, apre, plis so pansion, tousala anpar. Pansion la, konbien li pe gagne la? Ankor 3500, mo krwar. Hein? Li pa dir mwa konbien li gagne. Non, plis gagne sa, plis gagne, li pa rod dir ou. Li mem garde. Wi, li fer pou li, sakenn fer pou li. Me wi, si ou gagne, non? Ah. La, kouma zot fer, zot met zot trwa larzan ansam, ke? Non, non, mwa, mo okip, kan mo gagn mo larzan, wi, mo dir li, mwa, mo okip rasion, wi, mo okip bann lezot zafer. Li, si li gagn so kas, gete ki li pey lalimier, li pey dilo. Pey dilo, tousala, wi. Mari, fam, zot kolabore. Koumsa koopere. Wi. Me ena kalite mari, fam, non. Wi. Non, mari la pou li pey sa. Fam la pe travay, pe gagn kas, li pa konn ki li fer. Wi, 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 wi. Konn dir makiye. Depans kas dan makiyaz. Aster zanfan apar. Zanfan apar. Aster zanfan, zanfan ki zanfan. Kouma dir, pa asize ansam, napa manze. Manze ek paran, manz ansam. Wi, napa kone. Paran pe travay so kote, mama travay. Me kouma dir, bann zanfan pena kontrol. Pena kontrol. Ti bizin dimande kiler, kouma to'nn pase lazourne, tousala, asize, manze ansam, apre tonbe dormi. Anfin, to pou fer, fatige koze. Ah, mwa, an pasan. Hein? Adeline. Adeline, wi. Adeline. Wi, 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 wi. Li pe rod enn latizann, li dir mwa koumsa, so ti zanfan gagn lever. Wi. Gagn lever, tousala. Mo donn enn ti latizann pou mete, bien, bien pratik. Leng si li kapav bwar. Leng? Wi. Pou lever. Bon parfin, li sa, hein? Mo dir li koumsa, al lor laplaz. Swa lor laplaz Albion, swa Flic en Flac, li pou trouve sa. Wi. Ena layann ki file lor disab la. Hein, wi, wi, wi. Matapan, matapan. Wi, wi, matapan, wi, matapan. Wi. Bizin kone ki ete sa, hein? File la, la, file partou lor disab la, la. Wi. Mo dir li gagn pogne koumsa ek so brans, tou, so layann tou. Wi. Bwi li dan deksi. Ou deza bwar leng ou? Wi, ah, li bon pou gaz. Bien bon. Gaz, gaz la, ale. Selman fini kan ou bwar li, bwar li kan ou lakaz, pa kan ou sorti, ou al promne. Wi, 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 non, pa bon. Parfin, tousala. Wi, wi. Wi, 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 non, pa bon. La, sa layann ki mo dir twa, bwi la, to bwi sa dan deksi. Wi. To bwi li bien. To mete dan kivet. Wi. To asiz ladan. Ah, rant ladan, asize dan kivet la. Asize kivet, dilo so. Mo ti finn fer sa lafwa pase. Lafwa pase ki mo pa finn fer, mo fini bwi li tou, mo met dan kivet asize. Me kivet la ti tipti. Letan mo rant dan sa kivet la koumsa, ler mo pe leve, pe leve avek kivet tou. Wi. Lerla, hein? Tas dan kivet. Mo tas dan kivet. Lerla madam inn bizin rise, rise, rise pou tire. Parski met vineg ladan. Hein? Met vineg. Ah, met vineg, li pa tase. Ler to pa tase, li mol. Ayo. Mo ena enn karo finn fele. Kone bann karo tayer ti ena la? Lafot met sarbon ladan. Wi. Vante, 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 vante la. Ayo, li'nn fele. Sipa konbien bann ane mo'nn garde sa. E pa zet li, garde antikite, ha. Hein? Vann ser sa, mo krwar to kapav gagn enn 15000 roupi ek sa. Kot pou al kite, non? Pe dir mwa pa kot pou al kite. Mo plito gard li, gard li, pli tar kapav mete sarbon ankor, kapav servi. Dakor, koupe tousala. Wi. To servi, kone ki karo soz? Wi. Karo tayer? E avek ki'nn arive so madam inn kite? Inn kite. Mo'nn aprann sa, mwa osi. Kot inn al kite? Hein? Kot inn al kite? Inn kite, separe. Separe? Wi. Eh, me bann zanfan la kot pe reste? Ah, zanfan pe reste, mo krwar pa la mem. Me ou napa koz ar li enn tigit? Ah, mo'nn fatige koze, mo'nn randi koze. Hein. Li al so larout, sakenn fer so larout. Ki ou'nn dir li, ki ou'nn dir li? Mo dir li, res nou ansam. Wi. Akoz zanfan. Lerla li, bon fam la dir non. Lerla li, ki li dir ou? Li dir, li anvi res ek so zanfan. Wi. Tou lafami la. Bien bon. Mama la, non. Non. Me lerla li, ki li dir ou? Li dir koumsa, li pou eseye, dan eseye la. Pa kapav fer nanye. Me lerla ou pa dir li nanye? Mo pou dir li, ki ou dir li? Mo koze, mo koz ar li. Wi, me lerla li, ki li dir ou? Li pa pe pran li. Tou dimoun koz ek li, mo koz ar li, bolom koz ek li, tou vwazin koz ek li. Wi. Parey. Bien bon. Ki li, li pa reponn? Li pa reponn. Inpe labous, lalang long, non? Ah, si. Me bizin kontign koz ar li, li pa dir ou nanye lerla li? Fonte. Hein? Ah! Ki li koze koumsa? To dir li, A, li dir Z. Ayo, napa. Ayo. Les mwa ale. Kan Olga vini, dir li mo fer li konpliman. Li pou kontan sirtou. Si so bolom la ti vini, dir li mo fer li konpliman. Hein? Li pa pas mesaz la. Lontan mo pa zwenn li, bolom la. Li ankor la mem, non? Li la mem. Li la mem. Lontan li vinn lakaz. Li ankor tape. Li poze inpe la. Ah, bien bon, bien bon. Dir li arete parski larzan, tousala, pa fasil la, aster. Pa fasil. Li travay ramase, nek dormi, tousala, li pa bon. Ale, li la. Ale, bien kontan mo'nn zwenn ou. Ah, to iniform zoli. Wi, non, pa iniform sa, sa kanson nef sa. Fek aste, fek fer koud. Nou pe gete la, zoli kouler. Wi, bien koud e doub fon, hein. Wi. Bien koud partou. Ale, mo ale, hein. Ale, ale. Ankoler, gramatin mo leve, leve la la. Parski pas devan mwa, li pou gagne avek mwa la. Mwa, mo met mwa dan mo zonn la. Vey, vey zafer dimoun, vey, vey zafer, vey zafer, zafer. Demann kouma sa mem. Simone ki pou vinn koz, demann sesi, sela, sesi, sela. Ou bien dan ou lakaz, ou manz ki ou ena, pa gagn traka dimoun, me sa zot gagn traka plis ki ou zot. Ena bonn kwiyer, lasiet, brasley, savat. Hey, pa laport dimoun, sot laport dimoun ale la. Ave? Sot laport dimoun ale. Mo lor sime la, pa divan ou laport, mwa. Ou pe fer tap laport dimoun ale. Mo lor sime, mo pe travay, mwa. Mo pe fer dimoun la, gramatin la la. Ena bol, kwiyer, lasiet, brasley, savat leponz pou zanfan, ti kilot. Sot, sot laport dimoun ale, pou fer tap laport dimoun la. Be ki ave, mo bizin travay dapre ou mood, mwa? Sot divan laport dimoun ale. Mo pa, mo bien kot mo ete la. Mo lor sime la. Lor sime, lor sime, lor sime, lor sime. Sak fwa to pa kontan, twa. Eh, pa dir twa. Pa dir twa. Wi, be sa mem ki ave. Sak fwa mo pas la, mo gagn problem. Zis ou tousel ki pa bon dan sa sime la. Ou vinn devan laport dimoun la, mo pa bon? Mo pe travay, mwa, mo pe travay, mwa, sot divan dimoun ale. Mo pe rod mo lavi, mwa. Mo si pe rod mo lavi, pa gagn tras mo lavi la, mwa. Mo pe vann ar twa, mwa. Vann ar twa. Ena bol, kwiyer, lasiet, brasley, savat leponz pou zanfan, ti kilot pou bebe, al magazin Laroule. Li vann kiksoz kokin, pa bizin aste. Eh, kiksoz kokin sa? Kiksoz kokin, mo deza kokin kot ou, mwa? Wi, to kokin mo tempo. E so gro pwa tou inn ale, to pa dir? Pa onte, enn vie dimoun kouma ou koz manti. Manti. Mo pa peye. Mantez. Eh! Mantez. Mantez? Ma koule la. Na, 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 na. Belser. Belser. Eh, asize, ti pran lapos. Asize, mo koz ar ou la. Asize, asize twa. Asize. Ena enn ti bap, ena enn ti tong, hein? To gagn, to gagn, to gagn sok, to gagn traka la. Sok, ki'nn arive? Tann lager marsan. Lager marsan? To mood pa bon, bann marsan la inn gat to mood zordi. Epi yer swar mo gagn sa nouvel la la. Nouvel? Wi, mo krwar to pou bizin, mo pa pe pous twa, mwa. Wi. Mo krwar to pou bizin patron vinn isi, hein? Ki'nn arive ankor? To pou bizin patron vinn devan laport dimoun isi, hein? To pa pe pous mwa, me to aret vinn kot twa, ki'nn arive la la? Mo, pa mwa ki dir sa, dimoun pe koz, koze, pe koz nou mal. Hein? Dimoun pe koz nou de mal. Koz nou de mal? Wi. To kone ki arive? Kouma dir Olga inn dir, to met kravat, dimoun pa kontan, to met sorti, dimoun pa kontan. Ki fale mo fer? Tou sa tan ki to vinn la, se pa sesi, sela, hein? Hein? Lot enn kou, hein? Dan larivier, bann la pe koz nou koze. Hein? Ziska kot laboutik, bann la pe koz nou koze. Ki'nn dir? Se pa kan to vinn kot mwa toulezour, se pa mo fer dite, mo donn twa, mo mari, mo pa ase gate, mo gat twa plis ki mo mari. Me mo to bofrer, mwa, si to pa gat mwa, kisannla to pou al gate? Kone mwa. Hein? Zot aranz koze la tou. Ki zot... E kisannla ki vinn dir mwa sa, Louloun? Louloun? Louloun. Pa Loulout, Louloun. Louloun? Wi. Me ki so problem ladan? Ki so problem, mo pe vinn kot twa? Dan li mem, li ena enn kamion defo, li ena. Pe vey zafer dimoun. Ki li dir? Se pa kan to vinn la? Wi. Kouma dir, ant mwa ek twa, kouma pou explik twa sa la? Nou ena enn ti zafer par la, par la. Ki zafer, pa? Mo pa bien konpran. To kone ki arive? Mo pa bien konpran twa ditou. Mo pa konpran vrem, vrem, vrem la. To kone ki arive, to anbrouy mo laboratwar la. To kone ki arive, mo laboratwar pa bon ditou la, la. Lulu, ki dan zafer? Mo pa kone, li kone kiler to rant la. Li kone kiler to sort la. Li kone kouma to dite, li konn tou. E mo aprann sa par dimoun, li rakont sa dimoun. Mo fami, e to kone konbien defo ena sa Lulu la, li? To konn so defo? Ena, li pa bon. Li pa kone fale, dimoun pe koz so koze, li. Pe, to dir mo toule Antoine, mwa. Me, hein? Konbien fwa mo toule mwa isi, Antoine? Be ki linn koze lor nou, papa? Sa ki mo pe dimann twa la, darling. Ki linn koze lor nou? Li dir koumsa, mo pou dir sa lor mo franse. Hein? Pe klaksone, mo pe klaksone. Pe klaksone? Wi. Pa konpran, to klaksone kot sa? To pe klaksonn, to pe klaksonn ar mwa, to pe klaksonn lor sime, kot to pe klaksone? To vinn loto, twa? Mo pa kone mwa, si mo vinn loto. Tann zoli, tann zoli, tann zoli bagnol, antouleka, me mwa, mo pa pe konpran ki to pe dir mwa la. Mo pa konpran kot problem la kot ete zordi, sa kantite lamitie mo ena ek twa la, belser. Mo pa sa pou koumsa la. Hein? Pou koumsa la. Ah. Evit vinn toulezour. Evit vinn la toulezour. To dir mwa grat to pwa, ki mo pa fer pou twa? To gaz fini, mo al serse. To amenn to pwason lapel, mo grat li pou twa. Hein? Grate, grate. Ala grate. Ala grate, to'nn ariv dan larivier, to'nn ariv dan laboutik, to'nn ariv partou. Mo la tir lapriyer, dan lapriyer, si to pe koz sa, mo tou bofrer la ki ena ti zafer zot de. Be, ki zafer, ki ti zafer? To kone mo bon rod konpran. Ma pran de, pe, pe konn ki pe dir, pe dir. Kiete, kiete, ki ve dir? To'nn al kot se, bann la pe koz mo koze, to'nn al laba, pe koz nou koze, ki bann la inn dir sa? Mwa, twa, nou kontan, ala, nou kontan, nou de. Be, mo vreman kontan twa. Akoz bann belser, mo estim twa. Ah, be, pa estim twa, to mo belser, be, ki demal ki ena ladan? To mo belser, si mo pa vinn kot twa, kot sa mo pou ale? Mo bolom pe travay gardien. Ah. Apre travay, apre ki mo bolom inn al travay, twa, to pe vinn par deryer, twa. To pe fer tou kiksoz pou mwa. Ay, mo fami. Lerla to bizin vinn kouma mo zonn koumsa? Mo pa vinn kouma mo zonn. Me si zafer la pa vre ditou. Be akoz li pa vre la ki mo vinn koumsa la. Hein? Akoz li pa vre la, sa ki mo vinn koumsa la. Ay, mo fami, oh. Be trwa kar dimoun koumsa, kan zot ena defo. Zot pa trouv zot defo, zot. Ale, to kapav dir to enn zoli dimoun. Non, zoli dimoun. Mwa, mo kapav dir mwa, mo enn zoli dimoun. Ah, to zoli, to zoli. Fer twa, to pe dir mwa mo zoli. Non, pe dir twa. To kouma dir enn bouke banane, ou. Bouke banane, bouke banane. Enn dimoun pa kapav dir, li pa kapav flat li. Enn fele dimoun ki flat li. Sa bann dimoun ki ena defo la, sa. Bann dimoun ki vey zafer dimoun la. Ah. Sa bann la ki ena pli defo. Me sa bann la, be to pa dir li non, hein? Mo pou dir li. Ki dir twa? Mo pe vey li vini la, mo trap li, mo trouv li. Non, to pa'nn zwenn, to pa'nn koz ar li, ler li pe koz enn koze koumsa. Mo dir, atann, di pa, di pa, hein? Pa bouze, pa bouze. Ete. Kalot, Moustik pe bwar to disan. Moustik la ena dekwa pou vinn ar twa, li kone to disan gagn bon gou. Ala li la. E, atann, to isi, to va gete dimoun pou koze pou twa. Ale, dimoun koz mo koze, mo pa kas latet, mwa koz to koze. E sa bann dimoun la, zot mem zot lasante pa bon, zot nanye kot zot pase, dimoun koz zot koze demal. Vey zot zafer do. Di Lolo Bred-Sonz. Tonbe, glise, ale. To lavi koumsa. To fer sa ki to kontan. To dan lazwa, twa? Hein? To dan lazwa, twa? Me, si mo pa dan lazwa, dan ki mo pou ete? Dir mwa enn kou, twa? Lulune, li, premie zafer, li pe koz sa koze la. To ti bizin met sa fran dan so figir. Dir li, twa ek Antoine, ki ena zot de. Li pe koze, to pa dir li non, to pran sa koze la, to vinn interpret mwa. Mo pa kontan si to pa fer enn zafer, dimoun akiz twa. Sa mo kosmar sa. Me la, be, kan to'nn fer li, to pou dir nou, mo fon, to kone to'nn fer li. Me si to pa'nn fer li ditou, dimoun pe dir to'nn fer li, to. Mwa, mo'nn fer kiksoz, nou'nn fer kiksoz de mal, nou? Nou pa'nn fer kiksoz de mal. Me samem, be la, kan li pe koze, ki arive? Hein? Lisien zape montagn, pa tann li, kouma ya? Non, nou pa pe lager, nou. Nou pe enn ti dialog. Wi, ena tro boukou palab pe sirkile la, palab. Al dir li sa, ki to palab la, koumsa to pe grandi, to fer vinn sa grandi. Wi. Al dir li, al dir li. Mo pa al dir li la. Ali, to al dir li sa, li pa pran sa, li al distribie sa lot kamarad. Wi, me li paret mwa, mo dir, bann la pe distribie pou nou la, la. Parey, mo osi parey. Zot koze. Be la, la, ki to pe le dir mwa an tou la, mo aret vinn la? Pou evite. Pa vinn tro, kan to abitie vinn tou le semenn, to vinn enn fwa par semenn. Ziska to pa vinn ditou. Selman mwa, mo pe dir twa enn zafer. Si mo tir la, akoz twa ki mo vinn la, mwa. Si mo tir lipie la, la. Mo pa revinn ankor la, mwa, hein? Wi, evite. Evite. To bliye sa, mo pe dir twa, to bliye to ena enn bofrer. Ah, bliye ena enn bofrer, to pran, hein? Dimoun pa pe koze ki la. La, ki mo dir ankor lot kou la? Mwa, pou mwa, mo pe vini, mo pou dir twa, mo'nn rev twa yer. Ki dir? Mo'nn rev twa. Ki to rev mwa? Mwa, to nou pe ale dan kales a seval. Laklos pe sone. No. Hein? Mo mor. Non, kot to pou al aster la, twa? Nou reve nou pe ale, to pe konpran, kales la pe ale, to enn gran sime koumsa la, to pe fer Rivière des Anguilles, pena bann pie la, la, la. Mo reve nou pe ale dan sa sime la, mwa ek twa. Pena bann gro, gro pie laba? Wi. Mwa ek twa, nou dan kales seval, nou pe ale, pa kone ki ete sa. Mo fer mo finn, mo fer mo finn, twa. Eski koumsa sa koze la inn ale? Ah. Hein? Ah. Ziska Saint-Hubert. Saint-Hubert, be. La, mo ena lapriyer, la, mo ti al dan lamor. Ah. Mo ena pe koz, sa pe get mwa, gro lizie, me ki'nn arive? Kot Antoinette laba? Wi. Me sa pa enn lindistri palab mem sa. Non, kan to dir mwa koumsa, zafer bon. Wi, ki zafer bon? Ah. Be wi, mo frer la, zafer bon. To kone kouzinn tann sa? Hein? Ba, sa rant dan zorey. To ti, ay, dir twa zafer bon la, to dir li zafer bon mem. Ki ti pou fer? To dir li sa. To pa dir li, wa, zafer bon. Mwa, seki bizin fer aster, mo pou montre zot selman. To pou manz kiksoz? Ferm to labous, res trankil. Res trankil, sa. Mo rod de per dal pouri pou twa, mo. Trankil. Met piman? Eh, met piman? Pa mem aster la, fer lezanfan kite. Ah, se pa bon sa. Ale, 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 pa tousel, tousel, tousel la, la, la. Kouma fer dimoun, kouma fer dimoun, fer zot zafer do. Peye sa. Laissez-moi vivre ma vie. Da, da, di, da. Mami? Mami dou? Mami? Papidou! Papidou! Kit laport gran ouver. Hein? Deza pe kone komie dimoun onet. Koze, koze dimoun, koze dimoun. Kot to sorti? Mo kriy twa par laba, to vinn isi la. Depi laport, mo al dir li la. Ki'nn arive, belser? Ki'nn arive? Mo ale la. To ankor dan sa koler la, la? Koler, hein? Non, mo kalm la. Ah, se koz to bann foutan la. Ki'nn arive? Ki'nn arive? Non, mo kalm. Ki'nn arive? To bien la? To dan lazwa? Wi. To trouv mwa? Wi. Kone sa, pa bizin dir sa. Hey! Mo'nn zwenn to kamarad la. Sa dir twa, sipa ki zafer la, la. Hein, Louloun? Louloun. Trap li sa kalite, mo'nn savonn li la. Mo fini, mo met sa, mo rins li, mo resavonn li, mo met sa dan soley. Donn li so zafer. Li, li ava arete fer palab. Ziska vinn dir mwa eskiz tou. Ah! Li vinn koz ar twa? Ah, be li, mo pa atak li tousel mwa. Ah. Mo atak li divan dimoun mem. Sa mem to bizin fer. Atak tousel la. Li pou al dir dimoun ki entel, li santi ki li koz bwit ek mwa. Wi. Mo atak li divan dimoun mem pou mo al trouve ki vre ki li ti antour. Al koze aster. Ki to'nn dir li, ki to'nn dir li? Met li dan so, kouma dir koze. Ki to'nn dir li? Ki to'nn dir li? Vinn isi. Ki arive? Li koumans dir mwa sesi, sela. Hein? Non, li pe dir mwa non, li. Wi. Mo dir, to pa ti dir sa? Li dir mwa non. Twa ki to'nn dir li? Eta mo, si mo atake, mo dir twa. To pa ti tel plas avek Roland, twa? Sa ki? Hein? Hein? Mo, si mo ouver labous partou, fer tou dimoun kone se Roland, tel plas, tel plas, tel plas. Lerla li ki li dir twa? Parey, li dir mwa, eski, li dir mwa non, ankor. Wi. Mo dir, to pa ti manz tel manze? To pa ti bwar tel bwar? Li pa ti aste linz pou twa? Sa ki li? Ala mo dir li divan dimoun. Lerla ki li dir twa? E mo dir li seki li dir pou mwa. Wi. Demann eskiz. Lerla twa ki to dir li? E ta ale, to pe kale, ki mo dir li, ki mo dir mwa, ki mo dir li, ki mo dir li, ki mo dir mwa. Ka dir twa, non, to karakter bouyan, twa. Li pa ti kone ki sa inn gagn zafer li. Inn aprann par dimoun. Hein. Li pe fer mal, mwa, ta pran ziska kot mo zenou. Eta frot mo zenou enn tigit. Eta, sa pa'nn eklate, sa, ta? Hein? Li pa'nn eklate, sa? Pa ankor, li ankor la. Eklat li. Donn to ledwa. Ki ete sa? Donn to lame. Non, mo bon la. Tat sa. Hein? Tat li. Mo tat li. La, dimoun pe koz koze, depi mo trap to mole, enn kou la, dimoun ki pou dir enn kou la. Mo trap mole mo bofrer. Be kena, ey, to'nn frot mo mole, kena. Kena ladan. Mo pa ale. Ayo. Ah, ta, ta, ta. Mwa, ta, sa lavi la, kot inn arive, zwa ler dizour. Wi. Hein? Mo ti anvi kwi gato zorey. Ayo, sa mo'nn fer, mo'nn randi fer, sa pa bon. Mo'nn sey sa. Pa kapav fer li. Kouma to kwi sa, twa? Mwa, mo ti gagn, mo ti pran enn liv lafarinn. Wi. Mo'nn gard li enn kote la, wi, dan enn bol. Mo'nn pran lot enn liv lafarinn, mo'nn met enn kote. Wi. Enn, mo'nn met enn ti grin, de trwa ti, enn ti grin disel ladan, mo'nn vir li, wi, mo'nn fer enn lapat sale. La, la. Lot deziem la, mo'nn fer parey enn liv, mo'nn fer enn lapat dou. Pa koumsa ki mo'nn fer sa, mwa. Be koumsa mo'nn fer sa. Ti ena greo lakaz. Met karay so. Mo grenn sa greo la, la. Pa fini la? Mo get dan frizider, mo'nn trouv enn bout didmay. Mo met sa ladan. Mo get ti ena pistas. Mo met sa ladan. Mo gagn enn de kouyer disik, mo met ladan. Ki gato la sa, gato zorey sa? Hein? Pa kone, pou mwa, zafer manze, mo'nn donn li enn non, li apel gato zorey, ta. Bon, bien fer mo gato zorey, me li pa sot parey kouma dan laboutik vande. Pourvi enn manze. Pourvi enn manze. Ayo. Get li, gramatin, mo'nn zwenn mo fiyel, mo'nn tir 25 roupi, kouma mo trouv li. Li pa travay zordi. Li pa travay. Mo zwenn li, li dir mwa, donn li 25 roupi. Mo'nn tir 25 roupi, mo'nn donn li. Sa osi, donn li kas. Mo donn li, to fer ta, mo fiyel sa, ki mo fer? Kot li, mo'nn donn li 25 roupi, li pa kontan ankor mwa. Li dir mwa pret li 100. Mo dir li, ey, travay inpe, met lourd. Lot kote, mo neve la osi pa pe travay. Sorti inn ale, sorti inn ale. Depi sa, li al frekante. Hein, vandredi inn ale. Vandredi, samdi, dimans, pa revini la. Lindi. Inn ale. Hein? Inn ale mem. Non, li ale. To krwar kan li kapav vini? Zedi. Zedi? Vandredi, zedi. Tank to linz pa sal, to pa retourne. Kalite dimoun sa? Hein? Ayo, ena dimoun koumsa. Be, sa. Ah, mo plin, plin. Koze, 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 koze. Hein? Koze twa, koze twa. Travay, to pa travay. Hein, travay, to pa travay. La pe pran dimoun partou pou travay. Al rod enn travay, matlo. Wi, lekor, lekor, lekor extra. E li fronte. Tou koze bon pou manze, pa tou manze ki bon pou koze. Right? Gro lekor koumsa, pa travay, ta pares. Dimoun kapav pares koumsa. Me li mem ti gagn travay dan simitier la. Enn zourne asize, ki to krwar li kapav dir bann la? Hein? Kifer li asize? Poukouma zot krwar li asize dan simitier? Li gagn travay pou travay? Plant fler. Non. Ah. Li dir, isi, mete, li marke lor bann tom la, la. Isi, se repo, repoze. Wi. Ta pares koumsa. E la, tigit travay inn gagn kite la, tigit travay. Tonton. Ala, koze, ala, koze, koze, koze. Serye? Non, pa koumsa. Ah. Koumsa, pa koumsa. Ki sa, sa? Anfin, to... Dabor, konpran. Enn fwa fini, enn fwa, ah, bro. Ki pe dir, matant, korek la? Pa mo donn tann sa size, ta mo donn. Ayo, pe tourn lame. Eh, kan to gard sa size la? Mo vinn rann zot enn vizit, do. Ale, bon, vinn. Pa enn size, sa size. Ah. Sa to vini, to vini devan to matant. Wi. Nou ena enn de koze bizin koz ansam. Sa, se enn tonton serye, sa. Epi sa, anfin, li pran li depi tipti, li pran li arive gran zom. Sa. Fer fre la, hein? Non, ba, sa lontan pa vini. Koz ali. Enn gran tonton, normal, fer fre. Pa fer to met enn zafer koumsa. Be, fresier la, fresier la pe touye. Koz, koz, ki bizin koz ali, to pe koz, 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 antan ki enn gran tonton. Koz ali la, donn letan. Kouma dimoun vinn ek to agresif, ha? Mo pa agresif, to pe koze la. Me sa mem, to kontan sa mem, twa. Gete mo garson. Wi. Inn ariv ler. To travay enn tigit isi. To bizin travay inpe. Non, pa kas tet, pa kas tet, pa kas tet. Travay gagn partou. Non, mo pa pe kas mo latet la, mwa. Pou twa, to mem bizin kas to prop latet la. Non, travay, bizin pa kas latet, bizin pa strese dan travay. Travay alez. Pa parski travay mason ki inn arive. Me zordi letan pa bon, pa pe fer fre la, zordi fer fre. Kas enn poz, kan lapli nou pa travay nou. Kan lapli nou pa travay. Zis kan soley. Me kifer zot pa fer lekontrer, kan ena bon letan, zot travay andeor, kan lapli zot travay andan? Kifer? Me mason pa bizin bat beton deor, kouma bat beton andan? Pa sa mo pe dir la. Mason, mason la ki mo apele. Me mason, travay mason. So non mason. Mason, wi. Savedir, sa mwa ki pe dir li sa. Kan ena bon letan, li fer tou travay deor. Kan ena lapli la, li travay andan. Tou travay andan. Vedir, mo kontrakter, vedir li. Mwa, li gagn so papie, li gagn so lisans. Li, hein? Koumsa, konpran la, konpran batman li. To gagn travay simitier, fer to arete. Wi. Hein? Yo, laba, fer trou, fer trou, so, laba, fer per, laba, simitier la. Gagn move zer, gagn move zer. Ah, laba to gagn per. Wi. Hein? Mason pli serye, kan pena, pena, kan ena, ena. Ale. Ah, pason la. Eh, to gagn 50, la, se li. Hein? To gagn 50, se ena, li. 50 roupi la, mo donn twa la? Wi. Done, soutire. Done. To gagn 50 roupi. Done. Kone ki arive, mo garson. Mo pou donn twa, mwa. Mo donn twa, mwa, selman ena enn zafer ki apel rande. Pa kav sa, se lafin dimann mwa. Mo trouv sa enn tonton serye. Wi. Tonton serye, li. Fer nizaz an plas, li konpran batman. Tonton serye. E twa, to vinn get granmer, granper, ti vinn la twa. Wi. E to vinn lame vid twa? To pas enn ti zafer, to pa amenn la pou nou? Mo pe paspor la, mo li deza, mo pas sa vinn la, la. E, mi rod kas. Non, vinn get tonton enn kou, vinn get matant. Pa bizin ankoler, matant, korek sa. E, mo pou dir twa enn zafer. E ta get sa gro kadav la, ta travay, ta rod enn travay, travay. Kouma to pe kontan sa tifi la koumsa, kot to pe amenn sa reste la, ale? Pa kone mwa. Enn lasam to pa'nn ranze. Koz tifi, to mo. Enn bann rimer pe sirkile, mo tande la. Ankor lot tifi la, mo konn enn bann ti zafer vwazin toufe pe koup lerb, sipa ki ete. Lor ki lot? Isi la, kot matant la, mo tann dir pe koup lerb kot matant, samem zordi mo vinn la, mo tann sa rimer la pe pase. Tande, ki rimer to tande? Ki rimer to tande? To ti bien trankil la, ti bien trankil. Tande, tande, tande. Rimer pe koz 35, li mem enn ti deroulman pe deroule an tit la. Ale, kot to tann sa? Kot laboutik, mo pe kas enn poz ek enn kamarad. Laboutik, se enn kou la, la. La, la, ki to dir zot la? To donn koudme ladan? Non, kan mo tann sa, mo dir, mo matant, tonton. Mwa, mo to tonton, to matant sa. Mwa, mo to matant, to matant pou fer sa, li? Non, pa pou fer sa. Me to, to res trankil, to bann la, to bann la. Non, mo met ar zot, mo met ar zot, mo met ar zot. Kot laboutik laba, bann koze la, pa gagn letan sa, pa gagn letan. Mwa, mo pa laboutik la, hein. Mo abitie laba toule gramatin aste dipin. Mwa, mo pa aste dipin. Mars latet. E, kontan mo pou vinn ar twa. Hein? E, e. Bon, la, koz, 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 vinn ar mwa laboutik enn kou la. Be, ki pou fer? Be, la pou vini, res trankil. Lezot koze, nou vinn laba, lezot koze. Ale, al, sa fer. Ou, to ena rezon, to ena rezon. Demin nou ale, nou al, mwa aste dipin, twa aste lot banann, twa. Exactement. Ou, to gagn banann dan laboutik. Dipin, diber, banann. Ala li la. Ala li la, nou va gete ki zot koze, zot koze. Ta, aret frekant sa bann kalite dimoun to pe frekante la. Non, korek. Samem to pe vinn parey, to pe vinn parey, parey, parey kouma zot. Be, bien zene, zot res la enn zourne asize, pe fatige, mo pa res enn zourne la. Hein? Zot la, la. Res la enn zourne la, malad la. Ah, ala la. Hey, to bos, to bos, to vinn la kot dimoun, ki bos to? Bos to, bos to? Bos to la, la, pe koze ar mwa la. Ki pe koze la? Ale, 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 pe get twa. Ale, ale. Eh, kone ki pe fer la? Matant, mo ale. Eh, kone ki pe fer, mo pe dir twa la. Pa kas latet, pa kas latet, serye sa. Eh, serye. Travay, met serye. Lafin di mwa, mo rann twa to kas, pa kas latet. Eh, pa dir twa, twa, to granper dir twa, dir ou. Korek sa, korek sa. Kete? Bizin, kan dir twa ou, to bizin apel sa vouvoyer. Ki vouvoyer? Ki vouvoyer? Pa pe trouv twa, vouvoyer. Se twa, dir titwaye la? Hein, vouvoyer. Ta gro lekor bel soz koumsa. Li gagn lanvi marye. Eh. Kone ki sa fami dimoun pou fer li, met lak dan likou tifi koumsa, mwa. Tifi la aksepte. Hein? Apre bann tifi la isi, pa konn enn boug ki pa travay sa, zot kontan, hein? To kone kouma apel sa la? Hein. Dernie koze inn sorti, kontan glase. Glase? Enn sans mo bann ti zanfan finn marye. Enn zann koumsa vinn devan mo laport, pa kone mo fer li, mwa. Gouyav desin la ki pou fer, mo pral kase. Hein? Aste devan la laboutik, bann la fini fer laz de tou. Aste direk. Tou bon koze, ah. To kone ki nou fer? Mo pou amenn de golet. Al lapes. Al lapes. Enn zoli pastan, sa. La, se konn nou pas dan televizion, tou se enn kou la, to pe mwa ki ta fer lapes, se enn kou la. Nou pas dan televizion. La, to vinn tay mo lerb, bann pe koze, to vinn tay lerb kot mwa. Ay. Nou pas dan televizion. To pa ale. Te res dan to lakaz, to kone ki to fer? Res dan to lakaz, rant dan enn bwat koton, to tonbe, to dormi. Wi, mwa pa. To pa kontan dimoun koz twa. Mo pou al par isi, dimoun koz twa. Nou, nou enn fami, nou enn fami pros avan tou. Kifer to pa met sa dan to latet? Wi, apartir lot mwa, mo pran li apartir lafin di mwa. Mo gagn swivi. Kete? Sa to pe dir la, la. Koz mem koze. Koz tou kalite koze, ta. To rant dan laz, eski dimoun koz to koze? Koz, koze do. Telefonn, met sa sarze, pa mete. Apre, met sa sarze, se la. Aster mo bizin atann fakter. Kan fakter vini, lerla ki mo kapav sorti la. Epi mo ranze, ti met enn letterbox dan lantre la. Hein? Fakter vini met so let ladan. La mo bizin atann fakter fini pase, apre la pou mo kapav sorti. Lekay! Lekay! Masa? Lekay! Mo pe kriye, mo pe kriye, masa, ou res kriye. Wey. Konbien, dilekaye konbien? 15 roupi. 15 roupi? 15 roupi, ver. 15 roupi, ki ete boutey, ver, ki ete konbien? Ver. Ver, 15 roupi. Ver, ou tann boutey, kan mo dir ou boutey, ou tann ver. Hein. Mo pe bizin enn boutey konbien? Ha? Enn boutey konbien? Konte, ena sis ver. Kouma konbien ver dan boutey, mwa? Me konte konbien ver dan boutey. Si mo dir ou lit la, konbien ver dan lit? Dilekaye! Ou fer mwa perdi mo letan. Mo pou pran, rann enn boutey pou mwa. Aster la? Non, demin ou pase. Kan mo ti a pase, mo pena larzan la, ou pou donn mwa kredi, si mo bizin kredi, mo pou dir ou rann enn boutey pou mwa, demin ou pase. Crédit est mort, tué par les mauvais payeurs. Crédit est mort, tué par les mauvais payeurs. Kisannla ki kredi mor? Lekay! Kredi mor. Lekay! Tading, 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 tadang. Koze la, mwa, tué par les mauvais payeurs. Tading, dang, dang. To pe atann mwa, ziska marsan fini ale la, ki to rantre twa la, pena larzan, pas mo ti bizin pran dilekaye la. Be, to pa ti kapav telefonn mwa, to dir mwa, to bizin. Ey, ba. Ah, mo belser. Ki manier? Pa bien. To korek la? To trouv mwa korek la? Ay, ay, ay. Mo santi mwa lour, lour, lour. Ah, to ti pez twa lor balans tou? Hein? To ti pez twa lor balans? Hey! Mo invite dan maryaz la. Ki inn arive, to krwar, dir mwa? Bann mal servi. Non. Manze bien, bon, depi yer mo laba la. Non, sa yer samdi. De zour. Samdi mo ale. Dimans mo ale. Zordi mo ale. Wi. Zordi, dernie zour, sipoze la. Sa depi yer to laba la. Be normal. Selman to la, mwa. To ena de, to ena de fas. Non, be, hey, li a invite, ti fini dir mwa sa. Dir mwa, ou vini, ou vini, ou vini vandredi, vandredi pou lasante. Wi. Samdi ou vini, dimans ou vini, wi, lindi ou vini. Non, ti a invite la, ti a tou. Mal manze. Hein. Kari pwason la, mo pe flote. E to pa gagn bien. Bann la, bien servi, sa bien servi tou. Pe rod soz, fini servi tou korek la. Pa pou kouma dir, fini koup gato tou la. Pe rod garson. Pe rod garson. Garson. Dormi. Garson dormi. Me fini marye, bizin ale. Non. La, sa res la mem. So madam, li res la mem, pe rod garson, pa met nou garson ditou. Me garson, li sove? Hein? Li sove? Me fay pa san kler. Ale, atann la. Rod garson, pa tou, pa tou garson, to gagn pou riye tou. Dimoun la, li ale, to pa konn lafami la kouma ete, to gagn pou riye tou. Mwa pe riye, mwa. To pa ti pe riye la, mo pa pe riye. Hein. Me garson la, li pena lespri la. Me. Mwa pe riye, mo ri garson la. Garson la, li ki ti bizin fer, li kone, to kone to pou marye. To fer vilin, Si, aret, aret depi avan, hein. Divan fami dimoun la, to fer vilin. Hein? Pa zis vilin, laont tou. Hein? E laont tou. Laont? Be laont pa pou li tou la. Be, laont pou lafami. Me lespri vann dan bazar sa. Lespri vann dan bazar sa. To kone, to pe marye, to pran responsabilite, to rant dan lakaz dimoun. Hein? Depanse tou. To depanse, to tou. Me li fer tou, mo tann dir li pran loan pou mont lakaz tou. Pran loan, li pran tou, me pa kone, pa kone, mo pa kone ki pou arive la. Mo sorti, se deboulman, mo sagrin, mo pa kapav. Mo pa kapav, mo, atann, mo sagrin, to fer vilin. Sa fer depans. Vwala. Mo dir, la pas, ti kone pou fer depans, sa plito ti take away. La, saler la, kot to pa gagn take away la, partou ferme la, kot to gagn take away? Take away, pa sa ki mo pe koze, mo pe dir ou take away, bann la pa dir sa take away aster. Be aster la, to gagn take away la, kot to pa kwi. Ah, mo pa, take away, sa, ah, mo pe, to pa kwi. Hein? To pa kwi manze. Pa sa ki mo pe dir, take away la, bann la fek met enn non, apel sa take away. Savedir, nek pran amenn lakaz, pa fer maryaz, nanye. Pa bon. Mwa etranze fer koumsa la. Pa bon. Sa pa ti dir la, Jean-Claude, Jean-Claude pa ti dir la, maryaz. Maryaz, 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 enn zafer sakre sa. Sakre, sakre. Se fer enn maryaz li beni sa. Dakor? Pa kapav take away. La, fer kouma dir la, bel-fam, ba la, mo marye ar twa. Hein? Mo nek pran twa, mo amenn lakaz la. Tou sa korek, twa? Maryaz, ki fer invit dimoun, fer donn enn bout gato, fer labous dou, apre fer enn seremoni maryaz, lerla ou marye, ou gagn benediksion. Wi. Apre, fer tou dimoun kone ou marye, kan dimoun trouv ou, sime kone ou marye. Exakteman, kan ou pase, ou met ou lalians, ou konpran, samem ki apel, ou mars, ou mars. Min dan lame. Latet ot, mo kamarad, ki min dan lame ou. Eh, role! Min dan lame. Atann, ki fer riye, twa? Non, me bon, ki fer, mo plore? Mo plore? Mo dir twa, to pou gagn sok la. Pa sok. Enn ti zafer pou dir twa la. Mo, nou pe koze, nou pe koz maryaz, nou pe koz tou la. Ah, mo pa kone si to kapav siport sa, twa, si pa to bel-fam kapav siport sa. Pe grate. E pa grate divan laport dimoun, divan laport dimoun, hein? Apre begne isi. Begne, mo pa begne, wa. Si gagn inpe leng, tousala bwi, bwar. Hey. Si gagn inpe rasinn kolie sipay, tousala bwar. Si ou ena disan sal. Sa, sa. Ah, hey. Ah, li mo santi. Ok. Sorti Lafrans. Lafrans, ou ti gete parfin la, ou kone sa, ou dir nou, mwa, sa. Ou dir sorti Lafrans, ou vinn amenn enn, preske enn fiol li amenn. Mo ti tann gramatin. Ah. Mo leve. Mo dir, mo dir, mo lipie dan disab. Non, mo dir, gramatin, mo leve. Ou dir sa? Mo dir, mo leve, mo lili, mo kas mo zame koumsa. Ah. Mo tann lot kote. Ba, ba, ba. Ki sa mo randi, ti pa fer dan gramatin koumsa, dimoun kapav bros dan, fer tapaz koumsa. Sa ma li pran termos, li rod netway so lestoma, zis gramatin ki tou pou netway sa. Non, mo pa kone, ena dimoun kouma zot kapav leve gramatin. Ki swa aswar. Wi. Dimoun bros dan koumsa. Ah wi, pa bon. Kouma sa, kan to bros dan, kot to isi, to pou fer koumsa, twa? Sa. Kot twa, kan to bros dan gramatin. Me, ey, labous ki fer, pa bizin netwaye? Netwaye. Dimoun netwaye, brose koumsa, kan to fer koumsa, li pli prop ki prop la. Me, pa bizin tir sa bann soz la. Ou kapav tir li. Kan ou ti parti, ou ti al Lafrans. Mo osi, mo ti al Lafrans. Eh, to pa kone pa personn laba. Sa mem, kan, pourkwa zot pa bros ledan, parski gramatin, mo trouv la, kouma zot leve, zot manz zot bann zafer. Zot fer lekontrer, zot manze, apre zot brose. Mem zot brose isi, zot pa fer tapaz. Be nou Morisien, nou pli bon, ta. To kone ki laont sa, ou sot Moris la. To lek sot Moris, to gagn, sipa pou al aletranze. Wi. Tou bann lafami pe asize la, ou leve gramatin, ou leve rant dan saldebin, ou. Wi. Ma ou rant, ta, wa, wa, wa. Ey, ey, ey. To kapav siport sa? Sa pou gagn laont? Mwa, wi. Mwa, wi. Akoz to fer li? Mwa, li pa fer mwa la, me li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Me selman dan letranze, bann la pou ri twa, bann la ri pou twa. Pran to pake ale. Pran to pake ale. Dimoun pa kapav koumsa. Get laba, ta pe fer tann bonzour, wi, gete. Bonzour. Aster ki dir bonzour la. Hein? To ta pa dir bonzour, aster ki dir. Eh, omwin li dir twa. Aster ki dir. Omwin li dir twa. Se pa ti koze la, pa ti pou dir. Wi, nou pe koze, nou pe koze la, la. Ah. To fini sote, to'nn al lwin la, twa. Vini res kot mwa enn zour, enn zour. To gete, ti fer kouma mo leve gramatin, mo fer tapaz koumsa, mwa. Mama anvi res kot twa, twa ki pale. Premie kou mo dir twa, mo reste, to pale. Ti mama dimoun, sipa ki, hein, tay gazon, mo, sa kan ti kout mo, toultan mo anvi, mo dir, eh, to belser, enn zour, mwa, Olga, nou vini, nou pas enn ti lanwit kot twa, nou manz enn pwanye manze, nou tou, nou tonbe, nou dormi. Ki ena ladan? To pa kontan, mo res kot twa la, de trwa zour la, la. Apre, kan to gagn enn ti letan, to zwenn to bann ti zanfan, to koz ek zot, parski mo kone zot pa koumsa. Mo osi, mo pou koz ek mo bann ti zanfan, me zot pa koumsa. Parski mo ti al kot, kot mo ti ale lot fwa la? Kot Gladys. Mo ale, tou pe manze atab la. Mo dir twa la pe manze atab. Mo ti fer. Manze kapav fer tsak tsak, manze ek labous. Be ki erer fer la? Kan so pale pa zwenn. To konpran sa pale la? Pale pa zwenn, pale pa zwenn. Ekoute, to pale ek to zansiv, to ledan. Mo, de kiksoz ki mo kone pa zwenn dan to lekor, to pale ek to mole. Enn dir pale, enn dir mole. Sa mo kone pa zwenn. Sa, pa ki koz, pa pale, pa koz sa. Kan manze, mo dir pa fer tsak tsak. E we, parmi la, manz silansie, pou pa gagn laont. Dan to lakaz, hein? Lot zour, mo pran enn ti diri, mo bri sa dan karay, mo manze. Lontan kan mo manze, bann la dir mwa, kan to mwaye, lapli pou tonbe. Manz dan karay. Hein? Wi, me pou mwa, li ankor enn gou. Ah bon, pa kone, ey, to pa kone ki destin rezerve, to pa kone ki destin rezerve. Mo pe vini, li pe kriye, aster li vini la. Kisannla? Kot to pe ale? Fakter, to fakter pe kriye devan laport la, li pe gete. Wi, vini la. Me mo pran li pou twa. Les li. Pe sot parti, pe sot deor, pe vini, pa kapav fer tou dimoun pran, les li. Wi, mo vini la.